Тӑван чӗлхе Раҫҫей тӗп хулине илсе ҫитернӗ. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрти Верендеев ячӗллӗ вӑтам шкулти Надежда Владимировна Варюхина Раҫҫей шайӗнчи конкурсра палӑрнӑ. Тӑван чӗлхене вӗрентекенсен ӑмӑртӑвӗнче вӑл иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Чӑваш чӗлхипе литературине ӑша хываканпа Алексей Зотиков репортер тӗл пулчӗ. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Здравствуйте. Ырӑ кун пултӑр, сывлӑх сунатпӑр. Эпир сире хамӑр шкулта курма хавас. Тавтапуҫ. Хаклӑ та чыслӑ хӑнасене кӗтнӗ евӗр пирӗн пултарулӑх ушкӑнне те ҫӑкӑрпа кӗтсе илчӗҫ. Тӑван чӗлхене юратасси, ӑна упрасси йӑла-йӗркерен, юрӑ-кӗвӗрен, халӑх культуринчен пуҫланать, палӑртать Надежда Владимировна. Ҫакна мала кӑларса ҫитӗнекен ӑрӑва та унпа паллаштарать. Сурхури! Кӗркури! Ҫитрӗ ӗнтӗ Сурхури! Сурхури ҫитне куртӑр-и? Хирӗҫ тухса илтӗр-и? Сурхури! Пӗри така! Тепри путек. Эх, Сурхури, Сурхури! Пирӗн мучи Кӗркури, тутлӑ терӗҫ чӑх ури. Пӗрлешсе пӑхар-и? Сурхури авалхи чӑваш уявӗ. Ӗлӗкрен ӑна кун вӑрӑмланма пуҫласан ирттернӗ. Ача-пӑча килтен киле ҫӳрет, урайне ӑшаланӑ пӑрҫа сапать. Тарават хуҫасем вӗсене тутлӑ ҫимӗҫпе сӑйлаҫҫӗ. Каҫхине пӗтӗм ҫамрӑк улаха пухӑнать. Улахра юрланӑ, ташланӑ, вӑйӑ вылянӑ. Хӗрсем ал ӗҫне тунӑ. Каччӑсем хӗр суйланӑ. Паян ҫанталӑкӗ сивӗ. Алшӑнса кайрӗ мучи. Ҫапла. Чехсем кашта ҫинче пӗр-пӗрин ҫумнерех ларсан сивӗтет теҫҫӗ. Хурсем те хӑра-хура ҫинче тӑраҫҫӗ. Икӗ урине ҫӗклесен ӳкеҫҫӗ вӗсем. Сурхури, улах, туй, мӑнкун, ака-суха тата ытти те. Чӑвашсен хура ӗҫпе капӑр уявсен йӗрки ӗлӗкрен пурнӑҫ тытӑмӗ пулнӑ. Чӑваш ӗҫлеме тӑрсан ӗҫленӗ, уяв ҫитсен тӗнче курса тӗлӗнмелле савӑнма пӗлнӗ. Тӑван чӗлхене вӗрентекенсен конкурсне Надежда Варюхина шӑпах чӑваш халӑх апачӗ хатӗрленӗ урокпа хутшӑннӑ. Эпӗ чӑвашсен палли этнопедагогӗн Геннадий Никандрович Волковӑн «Салма яшки» калавӗпе урок ирттертӗм. Ачасем урок вӑхӑтӗнче салма яшки пӗҫерме вӗренчӗҫ, хӑйсен аллипе салма тунӑ. Чӑваш халӑх тумтирӗ ҫинчен каласа памалла пулнӑ. Интереслӗрех пултӑр тесе эпир тӗрлӗ капӑрлӑхсем турӑмӑр. Надежда Григорьевна Иванова ертсе пынипе эпир акӑ ҫӳҫ капӑрӗсем, ҫивӗччине ҫакмалли капӑрсем хамӑр алӑпа ӑсталарӑмӑр. Тата хӑлха алкисем, хӑлха тенкисем. Конкурсрах курав йӗркеленӗ. Ӑна ачасен ӗҫӗсемпе, статьясемпе, тӗрлӗ теттепе пуянлатнӑ. Надежда Владимировна ачаранпах вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьере асли пулнӑ май шӑллӑмсемпе йӑмӑксене ҫырма, вулама вӗрентеттӗм. Атте ҫакна курса санӑн вӗрентекен пулмалла тетчӗ, пӗлтерет Надежда Варюхина. Вӗренӳ тытӑмӗнче вӑл чӗрӗк ӗмӗр ӗҫлет. Ансат мар пулин те ҫак ҫула суйланӑшӑн пӗртте пӑшӑрханманнине калать. Чӑвашла калаҫасси чи малтанах ҫемьерен килет. Енчен те ҫемьере калаҫаҫҫӗ пулсан, ача пахчинче калаҫаҫҫӗ пулсан, пире шкулта чӑвашла малалла калаҫма, ачасене аталантарма ҫӑмӑл. Ачасем чӑнах та юратсах вӗренеҫҫӗ, чӑвашла вӗренес килмест тесе калакансем ҫук. Надежда Владимировна урокӗсем парта хушшинче кӑна иртмеҫҫӗ. Кунта пӗлӳпе пӗрлех тӗрлӗ ӑсталӑха алла илеҫҫӗ. Эпӗ чӑваш чӗлхи урокӗнче тӗрлеме вӗрентӗм. Эпӗ салфеткӑсем тӗрлетӗп. Ҫакӑншӑн Надежда Владимировнӑна эпӗ тав тӑватӑп. Тӑван чӗлхене вӗрентекен Надежда Владимировна вӗренекенсемшӗн те, ӗҫтешсемшӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче пулнине палӑртмалла. Эпир Надежда Владимировнӑпа мухтанатпӑр. Вӑл хӑйӗн уроксенче чун парса ӗҫлет, чӑваш чӗлхине юратма вӗрентет. Надежда Владимировна питӗ лайӑх вӗрентӳҫӗ. Урокра вӑл пире чӑвашсен паллӑ ҫыннисем ҫинчен каласа парать. Уроксенче эпир сӑвӑ ҫыратпӑр, кластер, синквейн тӑватпӑр, юрӑсем юрлатпӑр. Надежда Владимировна хӑй те питӗ хитре юрлать. Манӑн та Надежда Владимировна пек учитель пулас килет. Чӑваш чӗлхине упрас тата аталантарас тӗллевпе Мӑн Сӗнтӗр шкулӗнче чылай ӗҫ пурнӑҫланать. Сӑмахран, кашни ҫулах чӑваш юррин фестивалӗ иртет, «Шкул вӑхӑчӗ» хаҫат тухать. Вӗсене йӗркелессинче тӑван чӗлхене вӗрентекен Надежда Варюхинӑн тӳпи пысӑк. Чӑвашла эп калаҫатӑп, вӗренетӗп чӑвашла. Аннене савӑнтаратӑп, эпӗ кунсерен ҫапла. Маттур, Максим! Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.